Tapeugah-peugah jeuet lah. Meunyoe untuk tajak hadang awaknyan bèk ipeugöt, han keumah baik Aceh nyan Indonesia. Kecuali watèe na masa Panglima Prang Teungku Abdullah Syafi'i, Ishak Daud, nyan meunyoe dipeugah peugöt ka tamuprang laju. Meunyoe tapeugah babah, dia deungoe. Ngon beudé ka rahi deungoe, babah tu. Jadi Teungku Umar kan, peukara batalion nyan kan hana meusangkut paut ngon peue nyang ka geupeubuet lé Teungku Fajri ataupun Teungku Hanif di luwa, hana meunyangkut ngon nyan. Nyan perencanaan memang ka jauh-jauh hari nyan. Inoe contoh ka trép that. Nyan kan lagèe di Lhoksukon nyan kan. Nyan bèk selalu uroe nyoe na ipeugöt brigade di Aceh lé padub boh ka. Nyan di watèe batalion. Ya batalion nyan mantong ubeuet nyan watèe kompi. Brigade nyan menguasai troh padub-padub boh batalion. Dan ke depan na rencana mungkin brigade nyan akan ditambah lom di Aceh. Na lôn deungö lhèe boh treuk sampai troh wilayah barat keudéh nyan. Ka trép ka rencana nyan. Jadi pakon lagèe nyan, nyan keuh lôn peugah bunoe, ureueng Aceh hana siap menerima revolusi. Meumakna jih bunoe, ureueng Aceh nyoe hana siap lom menerima perdamaian. Pakon? Nyang pertama sumber daya, nyang kedua pendidikan politik, baik geutanyoe rakyat maupun elit-elit politik. Maka jih tanyoe dalam damé sabe talu. Ha, lagèe nyan. Ya, nyan ka beutôi nyan. Jadi meunoe saboh teuk nyang peureulèe neupahami ureueng droe mandum, baik nyang di muyueb maupun di ateueh. Nyang tanyoe kan, Aceh nyan adalah bahagian daripada Indonesia, artinya itu provinsi. Jadi kebijakan-kebijakan terhadap Aceh saban lagèe cok kebijakan untuk Medan. Walaupun di dalam undang-undang MoU na berbeda, tapi bunoe ka lheueh lôn peugah. Uroe nyoe hana seugan teuh, karena teuh hana beudé, hana lé teuntra, hana lé panglima, ka tabubarkan. Nyoe watèe phon, oh, bahwa meunyoe memang dalam perdamaian nyoe ka awak kamoe hana muba lé teuntra leubeh pada 18 ribèe. Polisi hana muba lé pada 8 ribèe. Hana muba lé na Aceh. Ha, maka jih setuju. Ha, tapi dengan catatan apakah ka koh beudé, ka bubarkan teuntra, nyan kan penipuan muslihat kan. Meunan takoh beudé, meunan tabubarkan teuntra, sapeue hana ibilé. Karena awai teumakot geutanyoe karena na beudé. Ha, awai na teuntra. Maka lôn peugah, meunyoe peureulèe awaknyan teumakot lom, peugöt teuntra lom, peugöt beuna beudé lom, peugöt beuna panglima prang lom. Ha, nyan nyang hana soe peugöt sampoe uroe nyoe. Meunan Teungku Umar. Yo, yo, yo. Sambung bak ureueng laén ju. Salah saboh jih kan pengkaderan pih hana di Aceh. Uroe nyoe meu'ah cakap tapeugah beuh. Di saat mungkin meninggai Malik Mahmud, meninggai Mualem, ataupun meninggai tokoh-tokoh petinggi nyang laén kan. Nyan tingkat nyan mantong uroe nyoe lôn rasa kan hana nyang gantoe nyang sekaliber ureueng nyan uroe nyoe. Pakon hana pengkaderan ureueng nyoe. Nyang seharusnya kan, watèe meunan lheueh teuken damé, ureueng geutanyoe watèe geubangun laju basis-basis politik bak masyarakat Aceh. Teuh geupeugah ormas-ormas, kemudian sigoe minggu sigoe ataupun sibuleuen sigoe geubi pendidikan politik. Ha, kiban cara, miseu contoh lôn peugah, awak RI na KNPI, geutanyoe tabangun cit basis politik, penguatan politik rakyat, tapeugah droe miseu contoh na lah saboh KNPA miseu kan. Ataupun bèk nyan saboh, peugah beuleu ju peugah. Jadi makin le underbo-underbo, ormas-ormas nyan mandum, makin le kekuatan rakyat. Nyan hana geulakukan lé ureueng tanyoe menjelang le damé watèe nyan. Ureueng tanyoe sibuk, sibuk ngon agenda-agenda pusat, sabe, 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 sabe lagèe nyan. Terjebak keuleubut. Ya reugoe soe, droe keudroe teuh. Ureueng neupimpin meunyoe hana lé Malik Mahmud, hana lé Mualem, soe gantoe nyoe? Hana, hana nyang bisa mempersatukan, malah ureueng nyang di bawah geuh nyan mantong, meuhana lé ureueng nyang dua teuk, kocar-kacir, keudroe-droe karuan. Ya, lanjut yang lain. Nyoe Wak Din ka trép that dulu. Lanjut, Wak Din. Oh, Wak Din. Tolong neuék keunoe beuna jeuet nyang tanyong atau beujeuet nyang neupeugah. Silakan, Wak Din. Oke, lanjut, Teungku Cikgu Hasbi. Oh, ma. Memang hék that watée kupeuék ureuëng keunoe watée kan, keuneuk diskusi ramé-ramé meunan, han jalan diskusi jih. Maka pakon sering that lôn peugah Teungku Jal. Lôn hana meusti ramé ureuëng diskusi droe ngon lôn, lipeuék lé tuka lé sidroe lôn tuka lé kan. Seumoga ureuëng di miyueb nyoe hana hék geudeungoe haba peue nyang keuneuk peugah lom ateueh. Bunoe lheueh tapeugah bunoe keu campur laén di lom. Nah, maka kadang-kadang watée lôn peugah meunan kon hana tahargai bansa. Nah, maka kadang-kadang watée lôn peugah meunan kon hana tahargai bansa. Jadi, Pak Pres, don nyang beurhak piléh, to waki droen, to panglima prang, to panglima-panglima sagoe. Nyoe urusan droen. Droen ka jeuet keu Pak Pres. Beutôi, beutôi. Nyoe kan mantong dalam taproses laju kan. Soe lupeue kadang-kadang na lom ureuëng laén nyang leubeh awai, hana meuleueh. Mungkin beuna persiapan kemerdekaan lagée pertanyaan, soe bunoe nyang ka geutreun kan. Nyoe beutôi that nyan. Maka lôn ulang-ulang sabe, sinoe lôn bri edukasi kheun. Edukasi nyan adalah pelajaran tentang cara-cara, tata cara untuk talanjutkan saboh-saboh perjuangan heuet merdeka nyan. Ha, di sinan beuna pemimpin nyan mantong lôn bri pelajaran inoe. Cuman lôn peucontoh lah, lôn Presiden Aceh nyang keulhée. Nyan sabe-sabe lôn ulang. Di sinoe Komal nyoe adalah lôn bri semacam gagasan, pikiran, dan ide-ide. Menurut Presiden Aceh keulhée, meunan jih cara peugot perjuangan. Ha, meunan maksud jih. Jadi, di antara lain yang sangat penting bagi Presiden Aceh keulhée, geutanyoe meunyoe han ék di talawan negara Indonesia, apalagi kayo teuh ka ipeuduek lom, peue kheun nyan, teuntara-teuntara nyang dum ka peuet boh lom, nyan tamah yo laju kan. Jadi meunyoe yo teuh ka awaknyan, keupeue cit sampai talakée poh bansa teuh, padahai tanyoe kayo teuh mandum keu awaknyan. Ha, jadi nyoe kheueh nyang lôn bri penjelasan-penjelasan. Tapi meunyoe kayo keu RI, han tajeuet dilawan RI lagée awai, bék talakée lawan bansa droe teuh. Nyoe nyang lôn bri edukasi tadi. Nyoe tanyoe posisi mandum yo teuh ka. Peugah jeuet ureuëng apa. Mandum posisi teungoh yo teuh mandum untuk lawan Indonesia. Toh bukti jih, ka 20 thon meusidroe panglima nyang na beudé, dak meunyoe panglima le, tapi nyang mat beudé hana, nyang peumusoh beudé hana. Meunyoe panglima le that, ada bak TikTok, dak dua puluh mandum panglima. Kita asai kai, "Hei panglima, ka puah, hei panglima, peue haba, ka puah." Hana beudé, hana sapeue. Ha, nyang meunan Teungku, Teungku meutuah. Lanjut. Berarti Teungku Presiden, berarti panglima paling penting uroe nyoe. Ya, Teungku Pres. Meunyoe kana panglima, kana harapan Teungku Presiden. Ya, nyang ka beutôi. Bah meunoe Teungku Presiden kan? Nyoe droeneuh kan presiden walaupun hana nanggroe, ka meunan presiden di alam kayangan lah rakan aju kan? Ya, hai rak wali. Nyoe droeneuh maaf Pak Pres kan. Payah lam kabinet droeneuh kan, ataupun lam struktur pemerintahan droeneuh uroe nyoe kan payah neupiléh panglima sidroe. Ya, mangat gagah lom Pak Pres. Nyang geuh gohlom na nyang kalau peugah go, gohlom na nyang meutuleueng kris. Na teupeue teupeue. Meunyoe peugah-peugah panglima hana beudé, nyan deuh that. Ha, maka lôn woe u Aceh singoh lôn kalon nyang kheun panglima beutôi-beutôi lagée Teungku Lah Al-Syahid. Meunyoe takheun panglima beutôi-beutôi lagée Isa Daud Al-Syahid. Meunyoe tapeugah panglima lagée phon-phon siji si Arjuna Al-Syahid, Robert, ya, kemudian Ahmad Kandang, Ayah Muni, Abu Arafah, nyan beutôi panglima. Ma meunyoe dinoe takalon ka 20 thon nyang deuh cit panglima untuk heuhei mantong panglima kaseb. Panglima nyang hana beudé dan hana pasukan dan hana muphom peukiban cara teumimbak seorang panglima. Nyan itu soe. Nyan kalon. Ya. Nyang hana peugah haba lom, neutôb mic. Jadi lôn kutusoe soe nyang akan peugah haba. BR Group neutôb mic, Teungku Umar neutôb mic. Meunyoe hana neutôb mic, lôn hana kutusoe soe nyang teungoh akan peugah haba lom. Ya, ya. Tutup mic ah. Tutup mic ilée, jadi watée ék nyan beubiasa. Meunyoe nyan hana biasa, kiban cara guna ajak diskusi ureuëng droe. Aci beubiasa ya tutup mic ah lagée Teungku Umar. Aci biasa Teungku Bang grup tutup mic ilée, watée hana peugah haba lagée Cikgu Al-Karim, Wak Din, Wak Din nyoe kon sabe-sabe tutup, hana peugah-peugah, hana peugah-peugah. Lagée Teungku Jal, Teungku Edi, kan? Jadi dinoe lôn keuneuk tanyong soe nyang tem peugah haba. Nyan meusti jih jeuet neubuka mic laju soe-soe nyang tem. Tapi karena Teungku Jal ka lheueh, Bu Al-Karim, ya, Teungku Didik, lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sang meunurot tapikir-pikir sang presiden tanyoe memang persiapan untuk merdeka penting that ilée. Karena apabila geutanyoe memang saboh saat teungoh merdeka, sabit nyang tamong kon awak luwa eunteuk. Sedangkan di tanyoe ngon talét awak luwa nyan hana ngon talét meuteue. Sama dengan keu jajah teutilong. Nyan sang meunurot lôn, penting that persiapan untuk merdeka teuh. Meunyoe karena teuh mayoritas muslim memang. Tanyoe ureuëng Islam. Bék berbicara tentang HAM uroe nyoe. Neukalon pat na HAM di Palestina uroe nyoe. Meunyoe muslim memang hana HAM nyan, HAM nyan bagi droe awak nyan. Bagi PBB, bagi kafé-kafé pada gun. Hana berbicara tentang HAM nyan keu lagée nyan. Teungku Presiden, saran sagai bacut nah. Nyan tanggapan bak ureuëng droe eunteuk. Ya. Teungku Bang Grup. Nyan ata Teungku Pidin tu je dah, tarespon meusigoe ju. Lanjut Teungku Bang Grup, BR Group. Nyoe ka teuhah kah? Ka teubuka? Bunoe tutup kah? Nyang teuhah kheun. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Beutôi that lagée geupeugah lagée Presiden bunoe, tanyoe peureulée panglima nyang lagée Teungku Abdullah Syafi'i. Ya, beutôi that. Jinoe uroe nyoe hana nyang beuhe nyang langsong meupeuleumah droe ju lôn panglima uroe nyoe. Hana, hana lom. Aléh bulée goh ibeudôh, aléh darah goh beurani. Mantong darah putéh lé, kon darah mirah lé. Aléh nyan cara jadi panglima, ureuëng nyang muphom Kitabullah watée dididik bawahan sesuai dengan ajaran agama droe tanyoe. Nyan cocok. Meunyoe nyang kheun panglima-panglima, lôn panglima sagoe nyoe, sagoe jih, dua lhée, dua peuet, dua limong, 200, 30, 1000. Ramé. Meuheuet na ulée. Awai, na ata awai, ata awai. Nyang keuneuk peugah ata inoe. Nyang ata jinoe nyang keuh tamita nyang lagée iktikeuet Teungku Abdullah Syafi'i beugleh lah. Ya. Rela maté dalam tanoh idroe. Langsong peuleumah lôn muka, nyoe muka, nyoe wajah, nyoe lôn. Ha. Hana ureuëng Aceh nyoe, kon takalon ju kadang meutiga minggu teuk, sibuleuen teuk, habéh thon nyoe 2025, hana keujeuet peugah meusidroe. Hana, nyang ka 20 thon, nyang ka 20 thon. Meunyoe Syeki, Syeki jih ka ipeuleumah nyata lôn presiden Aceh keulhée. Tapi ureuëng laén bakeh hana diakui, akui, akui, akui. Adak jeuet gob keu gob bék, rot keu droe bék. Boh pajan meuhasé lagée nyang tapeugah nanggroe. Nyang na prak habéh energi mantong. Oh, tadeungoe sagoe jih, sagoe jih, jih peureulée rampok bék harta Aceh, harta droe mandum. Jeulaih. Tapi buet tanyoe beugleh lé. Na nyang tadeungoe saboh, nyoe tacok, tameurumpok toke sabu, toke nyoe, toke jih. Keupeue tapeusaho péng hareuem nyoe peujuangan beugleh? Bék tapeusaho, nyan na tadeungoe lam sagoe jih, lam sagoe nyoe, bék tapeugah pulan pulen lé. Haba tanyan bèk peugah lé. Nyoe nyang gleh nyang beutôi sesuai Al-Quran. Syeki peunyata ju, lôn presiden keu lhèe. Awak laén hana keujeuet peugah lagèe Syeki tu. Nyang le prek prok, prek pruk, prak prak. Beujeulaih-jeulaih aju. Ci beudôh ureueng nyang paleng kha darah beuhe, darah beurani, darah beureuhi ék bak muka. Memang seumangat jih seumangat pemberani, kon seumangat peuéléh-éléh gob, kheun keu gob. Ci mita uroe nyoe ureueng nyang muphom ileumèe agama Kitabullah. Beutôi jih mau beujihad di bumoe droe, maté lam bumoe droe, rhot darah lam bumoe droe. Adak dicincang ubé udeueng, adak leumah tuleueng nyata syuhada. Nyoe presiden harôh mita meunyoe memang beutôi ka meungaku nyan presiden. Mita ureueng nyang beutôi-beutôi. Bèk sikan rot. Gohlom na, gohlom na, gohlom na, Bang Guru. Kalau peugah gohlom na nyang meutulông kris, enteuk soe rupa ban kanal, langsung tapeuledak aju. Dan silaturahmi ju ban bandum teumpat. Mangat jeulaih. Nyan keuh lôn woe lah silaturahmi lôn kalon beutôi mantong na nyang meutulông kris bansa Aceh. Nyang lôn kalon 20 thôn gohlom na, 20 thôn ka gohlom na. Nyan cit ka hana mampu 20 thôn, oh, habéh tambang, habéh meuh, habéh berlian, tinggai-tinggai droe teuh itak lam uruek ngon beko. Ya, nyang keutinggai 21 nyoe kadang-kadang cit na. Saba ya, Bang Guru. Cuman dah peugah teuma bansa ka hana lé darah. Ya kan? Pane lom darah, tanyoe hana tameumat lé la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe lôn meusyahid, meunyoe lôn maté lam bumoe droe, beumatilah sebagai syuhada. Beujeulaih aju. Nyoe meutumpah lagoe jih kon, hana meutumpah lagèe ureueng lam dewan meutumpah, tumpah pèk pok, pèk pok meutumpah, akhé jih buet laén cit. Inoe le tumpah cit ka tapeugah hana beutôi tumpah. Droe le tamak dum. Meunyoe tacok ata Rasulullah, peuet boh sifeuet dong jeuet, hana payah le. Sidik, amanah, tabligh, fatanah, nyan nyikheun peumimpin. Nyoe ramé that nyang peugah keu gob dong. Aduh, keu gob tiep uroe. Tameukaca droe, talo droe, takheun keu droe, tadeungoe geulinyueng droe, mangat han. Ka lheueh tadeuoh sabe lagèe nyan. Buet droe tanyoe seuluruh bansa Aceh nyoe, bèk kheun keu gob, kheun keu droe ilèe. Hana buet. Tengok di rata media buet. Tijih pungo, tijih sesat, tijih kafé, tijih dah. Jinoe cok ju lé, peusikap tanyoe nyoe. Peugah droe lé. Jeuet na peumimpin, jeuet na panglima, jeuet na pangsagoe, pangwil. Nah. Ka lôn lakèe idhin ju lé, oh, neusambong laén rakan-rakan. Lôn lagèe nyan toe penjelasan. Nyang penting nyang gèt. Ateueh bumoe nyoe peuteun droe, peukong droe, peusaboh droe, peumeusapat droe, beulagèe peunyampoe. Nyan luar biasa, Teungku BR Group nyan. Ya, terima kasih. Luar biasa nyan. Lanjut, soe nyang laén.